Къамел ду Махачкалара. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чу ю редактор Аминат Гамзатова, режиссерский пульт хьалха Светлана Саидгусейнова. Шу ладугӀуш ду тӀаьххьарчу хаамашка. ДГӀС Республикан куьйгалхочун, правительстван администрацин пресс-службин урхаллехь хаам барехь, ДГӀС Республикан куьйгалхочо Рамазан Абдулатиповс куьйгалла деш кхечу шо дӀаяьхьна цхьа де хьалха. Цигахь дийцаре дина ДГӀС Республикан правительстван, исполнительни Ӏедалан органийн куьйгалхойн белхан эвсаро. Кхечунна къамел деш Рамазан Абдулатиповс билгалдаьккхира экономикан, социальни дакъошкахь дикачу агӀор хийцамаш хиларх лаьцна. Правительствос дӀабаьхьна болу боккха болх бахьанехь хийцамаш хилла экономикан, дешаран, культуран дакъошкахь а. Шен къамел дӀадерзош республикан куьйгалхочо, правительстван куьйгалхочо, цуьнан гӀоьнчаша дӀахьош болу болх бакъахьа а лерина, баркалла кхайкхира ДГӀС Республикан правительстван куьйгалхочун Абдусамад Гамидовна а, ДГӀС Республикан куьйгалхочун, правительстван администрацин куьйгалхочун Рамазан Алиевна а, шайн ницкъаш ДГӀС Республикан социально-экономически кхиарна тӀебохуьйтуш хиларна. ДГӀС Республикан Халкъан Собранин председатель Хизри Шихсаидов хилира цхьа де хьалха Карабудахкентский районан кемсаш лелоран бахамийн аренашкахь. Регионан экономика кхиарна юкъахь доккха дакъа дуьйлу агропромышленный комплексо. Цундела республикан куьйгалхочо боккха тидам тӀебохуьйту оцу декъана. Карабудахкентский районан юьртабахаман декъехь кемсаш лелоро боккха пайда бохьу. Таханлерчу дийнахь районехь 2546 гектар тӀехь лелош ю кемсаш, царах 562 гектар тӀехь керла бешаш йолуш. Карабудахкан цӀарахчу юьртабахаман кооперативехь а, Герей-Туьз аьллачу агрофирмехь а, Шанс аьллачу ахархойн фермерский бахаман кемсийн аренашка хьаьжначул тӀаьхьа Хизри Шихсаидовс бехк баьккхира Карабудахкан цӀарахчу бахамехь кемсаш лелорехь хи ца кхоош лелорна, кхечу бахамашкахь санна, эгоран кеп юкъаялон еза кемсаш лелорехь аьлла. Районан кемсаш лелоран аренашкахь хиллачул тӀаьхьа Карабудахкентский районан администрацехь Хизри Шихсаидовс дӀаяьхьира кхеташо. Эцу кхеташонехь дакъалаьцира яртийн массо а куьйгалхоша а, кхечара а. Кемсаш лелоран бахамашкахь хиларан жамӀ далош Хизри Шихсаидовс билгалдаьккхира, кемсаш лелорехь керла агротехнологеш а, хи дилларан керла кепаш юкъа а ялош къахьега деза аьлла. Лело ма-еззара кемсаш лелийча, цо боккха пайда лур бу бахамна. Российский Федерацин президент волчохь ДГӀС-н даимна волчу векал Александр Ермошкина республикан куьйгалхочо тӀедилларца цхьа де хьалха дакъалаьцира блокадный Ленинград ларъеш сийлахь боккхачу даймехкан тӀамехь хӀаллакьхилла дагӀастанхой тӀемалой дагалацаран чурташ даздаран хьолехь схьаелларан церемонехь. Ткъа и чурташ хьаладоьгӀна Ленинградский областан Кировский районехь йолчу Невский пятачок аьлла а, дагалацаран интернациональни аллеехь а, Синявские высоты аьллачу мемориальни комплексан территорехь а. ДГӀС Республикан даимна лерчу векаллийн делегацин юкъахь бара юкъараллин организацешца, бакъонаш ларъяран органашца, хаамийн гӀирсашца зӀен латторан отделан куьйгалхо Амар Ибрагимов а, ДГӀС Республикан векаллийн хьехамчаш Зоя Ханова, Елена Демченко. Оцу церемонехь дакъалаьцира иштта Ленинградский областан вице-губернатор Андрей Бурлаковс а, Санкт-Петербург-гӀалин арахьарчу зӀенашкахула йолчу комитетан куьйгалхочо Евгений Григорьевс а, Ленинградский областан Кировский районан администрацин куьйгалхоша а, Санкт-Петербургехь йолчу дагӀастанхойн юкъараллин векалша а, шен коьртехь Гасан Гасана а волуш, тайп-тайпанарчу ветеранский, юкъараллин, къоман культурни цхьаьнакхеталлин векалша а, гӀалахь, областехь бехачу дагӀастанхоша а, тӀемалоша а. Схьадиллинчу чуртийн хьалха зезагаш доьхкуш Александр Ермошкина билгалдаьккхира: белш белшах а тоьхна, тайп-тайпанарчу къаьмнех лаьттачу векалша тӀемаш бийначу хӀокху меттехь ира хаало вайн массеран юкъара истори, толам, турпалхой хилла хилар. Вай дерриге а цхьаьна хиларо баьккхина вай толам. Ткъа хӀинца а вай массеран юкъахь цхьаалла, доттагӀалла хилар хӀаллакьхиларш дагалацаран тоьшалла ду, аьлла. Ткъа хӀинца спортан хьокъехь. Ветеранийн юкъахь езачу атлетикехула дуьненан хьалхарчу яккхарехула болу къовсам дӀабаьхьнера кху деношкахь Копенгагенехь. Данин столицехь дӀабаьхьначу оцу къовсамехь дакъа лоцуш вара Россин сборни командин юкъахь ДегӀастанара цхьа спортсмен Алимагомед Изиев. Къовсийна жамӀашкахула 55, 59 шерашкахь дуьне тӀе бевллачеран юкъахь хиллачу Алимагомеда яьккхина цигахь дашо медаль. Вайн махкахо оцу толамца декъал а веш дӀайирзайо ас хӀара таханлера хаамийн выпуск.